internet. Person go love you. You go tell whether na me born you, I be your father, na me go dey feed you. It's okay. Omo, this store fine. E make sense. Can I give your girlfriend now? Sorry, give me girlfriend. Go punish your landlord. Touch me. Hayya, an buru ban kan cikin warka ne ba. I mean, this boy dey talk to man no go blow kill you. Give me this mood. This one. You know, see, you see senior men, na we get area, dey waka, you just push us. Man no go kill you before your time o. Face like monkey. If you try this next time again, I go knack this radio for your left spinal cord. Are you playing? No try it next time again o. See your nose like funnel. Bros. Eh? Bros. Uh-huh. Why you slap me? You still dey talk. You still dey talk. Make no matter mass, make change am for you, ba. I go enjoy you, bros. Where you dey go? Which one? This is oppression. This is oppression. Leave am. Na we get area o. Dey use your head o. If you talk too much, ba, I go use my head raise you up like this. I know how I handle riffraff like una. I'm very stupid. I'm very foolish. We must learn a lesson. Hello, officer. This man. Abeg, where you dey? Where you dey? Where you dey? Our mumu no too much. Abeg, you get some Bros, you just dey boys. Our mumu no too much. That number 69. Abeg, they just slap me for there now. Abeg, one make you come there. Use bike, dey come. Dey come now. Officer no get motor na bike. Officer dey fool, we are waiting for you. Okay. You just dey waste your card. This I even get card. Na flash, flash police. I dey wait for you. I dey wait for you. No worry, man. Jesus! Ah, officer. How far na, my guy? Bros. How far na? I dey. Ah, officer, you dey owe me money. I no come see you. You dey run from me. You never pay my money. And no be say I no wan pay your money o. Na the work we still dey. Salary dem never pay. How far? Officer! You be mumu. I call you make you come arrest person. You come, you wan still scatter my hand. You dey shout for me? I no dey shout for you, but why you wan break my hand na? Eh, where the criminals dey? See them here. See the two idiots here. Arrest these two fools. Where dem dey? Arrest them. See them here. Arrest them. Arrest them. They don slap me. Officer, you wan come arrest me on top money wey you dey owe me? Officer, wetin you go do for me? That money wey you dey owe me, use am arrest this guy for me. Are you playing? Make I just arrest am. The money finish. Yes, just arrest am. You no dey owe me again. Arrest. Yes. You are under arrest. For what? For what? For what? For calling me to arrest someone that I'm owing money for the past 10 years now. Officer, that one no concern me. It's not my business. E no concern me. Eh, e no concern you. It's not my fucking business. E no concern you. E no concern me. If you reach station, e go concern you. Officer, carry am. Carry am dey go. Officer, officer! It was at this moment that he knew. I'll deal with you. He fucked up.